constituency ke parlo angkang choki hola longkam phangcho rongame Augustine Teron pisok en banghinia joini aru achiklo ni phai kre troxiar ni arona tengpen nilip soarlo asong atum lapen ronga sargang bora sarkari gangbora rada tuma hinpen kang saipon choki hola hawar longkam phangcho rongame Augustine Teron lapen Anjali terang pia tumbang hinia tumang bong lamki lampong ke chengki kedam tang surihini reng koira hinia ningkan mati jonga chiklo ni phai kre player ni pen Augustine Terona bang amithanga piso lapen asomar atuma phan okangsi bang apiso asomar dollar si Augustine Teron ke sikate rang pia phan kopi koson pelonesi pondesi rong pen kapreka dim dodam koklon labang solam kapatini jia phan Augustine Teron achor Anjali terang pia bang methang hemisi don rab do ana tuma phan birta chipisi chingwailin lo api methang rong asar sarkari gangbora lapen nilip soarlo asonga tuma henpen kang saidun jia phan ribom lo bonta long lerek lo amat insai long lerek lo bonta pini aru ni phai kre troxiar ni ansi adai kedowek Augustine Teron lapen aki BP sikaterang pia tuma phan long si insai ponlom akleng pia Anjali terang pia phan lapen asomar bangke thoma tuma phan achiklo jonwang tangka suri pli Cipidon po lapen preng do anta tu popusi cecaklon. Bonta nonaki miapi soaki BP sikaterang pia phansi enrong popusi kang saya tuma thengno lamchak cipi ponlo. Ke kopilo pujiga. Thai bilo mane bang nang sai nang pok lo. Thi nili tume chok che polo. Sami nili tum da kopia phai go ne pen masini tum non bang ke cepat corlok lo. Nona por ke nili tum sami durap pamilong nang kok nason lo dak ini tum so karbi aron ke karbi karbak an ke piso bahini pinan bahini anut ka prek ke kapji aphan ke ini tum karbi karbak aron long ke aku penta avia posi non ke bang jilang ani an setame la pusonang dengjong si dokok le pudang te ini tum along tin setame chi humri dam pen hai ki pekeng alam la pen la hai ki pekeng nang ji aprang son thot ka buchi son se nang ji phana bang ke ini tum un an pen ini solo song pen bo iponji Pini la sonan tung ching wai puthak ke afru mate la dolir long nam tum lo chitok opson dlo ahok lo dolir long ka chitok ateng ke Augustine Teron ke chiklo yon penang bong aprang asomar Anjali terang pipen ka buchi hoda somar bang thonga phan chiklo yon ang bong pen ka kasuri pli an chi piponji la pen karena bil la pen hemting kiram lapen hala microfinance long kacuan naluna tangka kadok kawita piso so pan pasung se alang lisi cipi pon eji pusi nilitum sorlo song lapen dulira long setame cecak pon lo kedo bang padong kadong pui po di no bang ka kedo bang palong kadong po wifis kami somar pangki cirimji cinghonji pusi alang di nilitum mathengno cecak jong se la so nan tung pini kicing wai puthak pen ko pini ako nang chi ton tu det putan nang tu mahin ben pilo putui ke ahok lo la ke the nilitum sorlo phansi la puson na kisung nang pidang det lo pon nilitum bang ke la so kisung ke anut ka prek tame ba phonang ni abe anut ka prek setala hai kisung long ke cecak jedaji apa si sorlo song nilitum ka ciseng la pen kar jab lo posi yong se alang li la nilitum mathengno la pen alang li somar phan ka cecak teng pen pe pleng pe det pulote puthot nilitum reaction setame alang li phan insight nang ko ke dam tanan tum penanergy ding penan tum inside thek there ke puthak ke ko son pen senan tum inside thek the lo energy ki ding bang ke alam bang ke Augustine Teron hema vedelo hem pen ka juye posini litum sorlo ding ha posi alang li kedo kita mading ke churi don ke te lo setame nona bang ke nilitum tapulo the rat pen a comments bang char you know da posi athe tangka bang det kolam sin litum penang an char you long posi Augustine Teron kan ka chuning ri pen la solam klar bang ke nang chipinang ji pusi pini nilitum mathengno bang kelang ikan nilhin pen pilong le Puisa tidak pensi ini tumphan akan saya bon cek lo, wajah ini pensi ini tumphan pesanan ni lo, tapi ahok alang, apa lagi ningji puisa kami hula tumki ningji bang ta lake dampri peni alam lo, ahok alam pen ke soal lo tumnang kan saya puisa alang tumphan nili puisa ke bang pen le, alang tumphan pada klip lo kali, akhir nili tak puisa pilong le lah bang ahok alam si nili non media kadang kau tumlang anta nili produk pen nili lampi nang cipidun lo to nang le aprang si nang le hem kosono nang le somar nang le hem asor tum han abarim tum han ke nang lin pen ke celang ponje phanang le hin ben cecak ponuma nasi ini li cecak pon lo
la ciklo jon osomar tum phan ki choki jon phan bang ni li suripli an hupu pe nanat cerai sini tum suripli an bang ke ciklo jon ang bong pen la ni li ciklo jon bang cil pipon pu sini li cicak lo tela non la pen akola osomar tum phan akleng si amen lo bila situ la pen rong men bang ke thorom usi ye la pen don thu bang ke sermon teron nasi nili bangke la longle kadok ka wilong sitame la somar pan bangke longle bangke pota punon ajat punon sitame nili cicak kon lo sitame tela non akimi abang ke nang li non api kisi wan thu bang pan ke nang li la pan lang pon thu pa me po tong la dalang kon pa mi ko tanang tung ki do bang ke prek jam po body kedo bangke prek jam ko sitame la long ni pan me nang li kayang bong bangke la somar tum aprang panta la nili kai dotik abang ke nili celang kon po citi telo siwar welo payal gadi non api bang phanda warno da ko kasi bahini phanda la danghon bangke pahaman to nili le pule harong bong pem tu ta pu nanat es kami celang kon bom po